Gumamani damni jibri jorani yaglo paithago krak salfungo no ganani Pukhirini tiyo Kuphungjak Mankha notun bazarni jorjoria garopara amsaini Abinash marakni Mangkwthoi phiaba bahaike Pukhirio shogikya bisithamka shogya ochirai abunatiyei achijak dalbidal sungmung Tangshal fungun notun bazarni jorjoria garopara amsayo asumsalok nikamawi thangmani bisitham umorni khoroksa serai betha binimung Abinash marak patimungni yaklo notun bazar thanao khlaijak missing diary Musele Kana basi khogoi tlangjak nei tangshalo saphungno notun bazar amsai genangri nukjak hatung phlamung patimungbo saimanka tangshal fungo noklao sasungno thungui tongmani Abinash marak nangri bisitham umorni ochirai phiaba srakjani bisingbono asumsalnokni kamawi thangka Abinash yang naituklaimini yaklogo kaisa thayo naitugui manye bonokni borokrok aboni bagui paithago notun bazar thanao missing diary khlaigya nukhungni borokrok kok siljamung manmani yaklo nukhungo thangui nukhungni borokrok bai kok salaigya notun bazar thanani police patimungno tei tangshal saphungno hakche genangui lupurongni bisingo nukjak hawa namung tei kwmangmung Gumamani damni jibri jorani yaglo paithago krak salfungo no ganani Pukhirini tiyo Kuphungjak Mankha Abinash marakni Mangkwthoi Abinash marakni Mangkwthoi Pukhirini tiyo Kuphungjak nukheno nukhni borokrokni bokrogo pai kelai khanokha muktigni teimao pachoka kamini joto lupurok কটার দিকে হয়েছে বয়স কত হবে? তো 2 মাস বাকি 3 বছর আগে বাবার নাম কি? জীবিত মারা এমনি তো কি দুপুরবেলা কি নাকি খেলাধুলা করতেছিল না? প্রায় সমস্যা আমরা আমরা পুরা গ্রাম সব সাইকেল পাচ্ছেন না এমনি তো কোন ক্লাসে পড়ে বা অঙ্গনাতেও তো তার খামার লাগে অঙ্গনাতে দিলে যায় আসা গেছে না এমনি বাবা কই থাকে? বাবা তো বেঙ্গালোরে কাজ করে প্রাইভেট কোম্পানিতে কাজ করে এমনি কজন আছে তারা? তারা আছে ওই তো তার ঠাম্মা তার দিদা তার পিসি আর তার মা phiaba bahaike Pukhirio shogikya bisithamka shogya ochirai abunatiyei achijak dalbidal sungmung Mangkwthoi manmani koktoma mankheno kamio thangi shogikya notun bazar thanani police aboni yaglo postmortem ni bagui notun bazar sakhamnago rohorka police paithago phirokmung mankha gurui ni Musele Kana basi khokjago hini sanai lukurok Bureau report Chini Khorang